gwikira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tugukora live streaming ya mang'ana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kyamamogusie gusie bono na bukwego kya asogo sonja etibi ya wanje tia Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chingaki chiga chimeka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kyamamogusie omugusi bono lishirika lya obwanjeteri ya Gatembe Television Network amana Gatembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucanga nasole tutalere imiye nyombeli ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisiko genda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elio tonyara ko batogosangamo naye nagokina nyabunegisaku kyomugusi Gatembe FM na Gatembe Television Network ekeneke unga kyamamogusi Nimefurahia sana kufika hapa na kujifunza mambo mengi kutoka kwa ISID. Nilikuwa najua mbegu moja ambayo nilikuwa naipenda sana ya mahindi. Inaitwa KH500. Nilipoijua sikujua kwamba kuna mahindi mengine mazuri kama KH. So leo tena nimejifunza mengine zaidi ya KH. Because yale ambayo nilikuwa najua kwa KH ni kwamba ni mahindi matamu kwa wale ambao wanapenda kuchoma. Kuna wakati nilipanda na mama akaenda plug kidogo ya kuchoma. So alipoona ni tamu akaambia watu wakakuja kununua. I can say kwamba tulipata pesa nyingi kuliko kama tungevuna tukasaga. So it was a double koba. Wakati tulikuwa naipanda tulikuwa najaribu. So tuko na uhakika kwamba itafanya namna gani. So later on I went in and planted 1 acre. Nikapata 35 bags per acre. So nikaona hii kitu kama tumetoa 35 wapi nimeenda vibaya. Nikaenda kuimprove. Nikaweka mbolea ya kutosha and I got 41 bags per acre. So I can say kwamba KH mtu akipanda akiwa na anataka pesa na anataka uhakika kwamba anataka double cobas, double cobbing variety. So now that nimepata Georgia sweet Georgia hapa, hiyo lazima niende nayo kwa sababu najua ISID wako. Uyakima mwancho morigarari bwerira nonse sorigatie TV yao ya Gatembe hema goroba ya lero litukeriga rire litukuria kimana tariki 3 omwetyo gatatu omwaka bwa 2025 nomo ikene kionga chinsebira senchira yobo ikirano njeni gongoro kwa runyo toto nyaingiri utokubwatira na kuransa menyeryo nigakorwa Wilson Makoli naya negatia na kwareganirie emambia emargo ya lero.
gati ya aria na kwariganirie ase kiunga emagoroba lero. Umeacha bibi nyumbani na watoto, ukigongwa umeacha mchane na umeacha mayatima. So sisi kama House of Bishops Kisii County tunachokisema ni amani. Abarandi kurwase county ya Kisii kuboria liberera ria gisiasa okeanigwa mbobe sana ase bari bataka koleta bakoleta abamura baminyokia abantu ng'amba ababwatani bekiama gia Jubilee kogendere kogokera etaro yaye Fred Matiang'i amona ababwatani bo kwamiriria serikali Sorgongo rwa Gusii na babwango gekera Mheshimiwa Matiang'i achete ase Kisii lingana lia beto allegations cia begetwa against boda taete kobeka kategori kalinga lindiribo na bana boda ambao sikaneti nchirende yonse abana boda kurwase ebunge ya Kitutu cha South gotugutarale chingubabna nigo bagutumeka bobege siasa. Mwanju murigilie kiunga chinsabire ni goto guchakurwa sobo gatagati ebwa umochie obosongo ase egati yabarai begedini gusabarandia banyako bakumira na rituko ria lero na gukonera na mono chiburaburu ichi cyanyako bachikwane kigwa chikubwatanigwa amona mangana ge siasa nigo baburirie omorembe gotingigwa nabo igokuboria abana siasa gwetanga kurwaze siasa cyokora tamabirira na nemono onye konyarekana banyako bagutigana na siasa cia mapema muri kito Daniel Ntiri nigatwareganira roboti rwa senchira yoboikirana of Bishop ase gikaro ekyo kyabaretamo abo Bishop kurase chinsemo ao ase county ya Kisii meyomo chobosongo ekyo kyalingete gukwanira iguru buna barase kyo bakorori bosyo wetera soko bwatirina nabo bwatani ao nigo barore birengereri byabo igoro yoborai na gotayabuna amagendero litangani mbuya tungesi wanasiasa wetu to down down, yani wapunguze speed. Tunaomba amani hata wanapotembea, tunaomba amani hata wanapozungumza, tunaomba amani. Bakoragwa na Bishop Joseph Misoko nigo chinga kecho batayabona siasa cha mapema nigo chikoirira usaleka kwa murembe usira kwa magima egati ya yande nega barai mbabonete ko igora maiso. Vita na furugu sio za Mungu. Vita na furugu asiandamani na neno la Mungu. Tunaomba hizi siku chache wakati tumeona watu wakipigana na kukimbizana, jua ya kwamba unapoenda kwa street kupigana umeacha bibi nyumbani na watoto, ukigongwa umeacha mchane na umeacha mayatima. So sisi kama House of Bishops Kisii County tunachokisema ni amani. Asige karekega niko boigo aba bishop abaiga bacha kense mobene ase mitandao yekerero gose website yera bakonya asoko bamo na kurigiriria amagani abo buna barandia kurwase county ya Kisii na kweroberia asobugima bole bosyo maga yo koremeremo yo borandia. Usungumzia masira yetu kama wajungaji katika county yetu ya Kisii na pia kuangalia mambo yale ambayo yanafaa kama wajungaji na kama maaskofu yanayohusu kanisa letu na kanisa la Bwana katika kaunti yetu ya Kisii kwa jumla. Mkripotere gataseni kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii literane nguru kwa Daniel Ntiri. Na mokonyi mumunyakirugo bwe kiama gya Jubilee kurwase bunge ya West Mugranga Sireta Jackson Nyanumba nigasokire na gukwanira anamano bwo bori wanyataka bakwanekigwa kubwatakana amonegati y'abana siasa gubwatakana amonegati y'abana siasa kwarigereria igoro yobochoria namano ime kiama gya Jubilee kolengana na Nyanumba ni kiama kiraje gukora bochori bo bwano bwasyoku hanamano konyora aboraniria banne be kiama kyo azichinsemo ao Amarieta Ananjin Jackson Okero Nyanumba na arenge candidate ya Jubilee 2022 naenda I'm a member of Jubilee. Jubilee they were then favorite candidate at the grassroots level. Ne procedure you go pick your candidate, I think it will be worked out. So on go feeling not a serious candidate. You do mobilization ya sekenya rawando manyanga no taite kuboli chikura no yano ndo weto boli ngoro go taite kwa mfano wa MCA wa township bwali etalia uliatur in the process na mwenye no ye patia karago cha presidential candidate go tena no musio minto aba usia once bata taite kuboli chikura kwa mfano kwa township ward
anya wabwate challenges na wako puki appointment baikaransi bakwane indo chenga abantu baminto mbatagete mboli chikure kiagera omonto ochore twenge kieyo ebinto mbiratara bakorera. Probably that's why they want me to contest again. Tinda idigo mention generally, you know, a role yomo MCA ngokoraro overside. There is no activity governor Korase County ya Nyamira geta igoete county assembly. Igo no mondo tayora chiko teba ngata maete gentu kiagendrete kerenga kiugambi wanyaribu. Onye no kolikachi minister the list area etete county assembly. Onye no kolikachi chief officer list area etete county assembly. Onye no gokora amangane budget yechi parande what have you the budget area etete through the county assembly. Igo mo MCA olenge serious nigasi yae. Iga wende goteka action aria kere bintu byo kor county assembly. Lakini nenda koranga wa MCA wait this time round. Igo wa spend most of their time kutaka kubuto muntu ochorire muna na baru bachorire. But they have spent almost 4 years. Oigo abarabe kiamekyo gya Jubilee Kurwase County ya Kisii nigo ritukuliara na barabo mirana na gokwanira arenya tukakane kigwa kiyaita chinga gicetaro ya babwatani bo kwamereria serikali bakorwamo no mukonyi w'umurabe kiamekyo umuske Dr. Fred Okengo Matiang'i nigo abanyara kaba bakwireri bagerio na komachia chiburaburwa na komacha na kwikiria chiburaburwe cyanyate kabajikana kigwa ase umusangerana uyo na kubolia abasae gotiga gotumeka bobe gotebanga mbobe sana ase bari bataka koleta bakoleta abamura baminyokia abantu ngamba ategerera Matiang'i ase mwarusi etabiri yogotaka koleta abantu baje kurwania bagusi tali bantu bagwitara manyinga abagusi na abantu bomorembe no entu osebene kera abantu barwanite Kenya abantu bonsi batamere tugusikia agera gusi omorembe no koleta kirkinoro omuiso kabisa ndebe abamura baito liba mogutumeka koya guchibesa moje kurwania abantu chibese chibako bagenda korera magendero aragokonya okonye ni familia yao nanchebule chairman ya Kisii County Jubilee Party onarego kuri request abantu baita so bonge banyako bakoregister bwangoiga ntubwate mass registration ya voters kurwase wenge yetu ya gusi usase republic yetu ya Kenya abantu baito abake n'abanene baregister so bonge tarire tu kende gyonsi kya IPC nyaka bagokore chester erinde nyaka to twara chikura to chigwakira uyo muntu Matiang'i engaki agochikobolyo oborayi bokura ensi. Is James Makori, the organizing secretary for Kisii County. I just want to encourage those officials from our sub-counties who have worked very hard to establish the offices we have at the sub-county levels, to tell them thank you so much for what they have done. I also want to thank those aspirants who came out in large numbers to mobilize our people to come and receive His Excellency Honorable Matiang'i and his people. Njegoro kumheshimiwa Naftali Onkoba. Ntageta goteba abagaka balia begesa kukimo Gusii beruete kabisa komoa enyimbo y'obugambi umuske Fred Matiang'i walifanya kazi nzuri. Vile vile ntagete kuba ine lingambia abarayi bonsi ba Gusii baliba bachorire n'abandi batarachorwa asogo chasobunge na vile vile abantu baito abanyene bagatika kogenda chigasi cyabo bagacha komoroki umuske Matiang'i ngamba musigete na wekera bono iga ntugwato umaene nga nonye n'abarayi bali bande bakubuli bu president mbali tayare kumunga komokoboko umuske Fred Matiang'i nero rarusi umumuroyo legeti uchandira Wakenya. Kwa majina naitwa Christine Karemi Mturi kama mwekezaji wa Jubilee Party Kisii katika jimbo la Kisii. Nimekuja hapa kuwashukuru wa Kisii, Mwamugusi at large. Asante sana jinsi mlivyojitokeza kwa sababu hakuna ambaye aliyelipo ili ajitokeze kwa rally ambayo yote ilikuwa inaendelea huku nje. Tunashukuru sana viongozi wetu wale ambao wanaomba kura huko nje, viongozi wetu wa party katika jimbo la Kisii wa Jubilee. Tunawashukuru sana kwa kazi na mwanjwa umurigarari togendrete nigo egati yabana boda boda kurwase bunge ya gitudo cha South County ya Kisii
basokire na gukwanira igoro iye chiburabure cha nyate kwa chikwana kiwa jingaki gose ikiaita chingaki chetaro ya babatani bo kwamerera serikali rigwanya ko bakwerusanania amo ni chiburabure cyo se banyaka bakwanike barabu na bodaboda na bantu bakobwatia machiko na talibantu bagutumeka bobe ase amangana agesiasa munagutumanyia omorikito diponi asanya Hassan Semo yagesieka ni gavana bodaboda korwa chibunge ibere Kitutu Chache South ne bunge ya Kitutu Chache North baumirana aso kwegerera ase chinkuma chiarorekanire ko basarire lieta barobo gutumeka bubege siasa Inobiri indomo chairman ni we sub county ya Kitutu Chache South bodaboda lingana lya lere nari gukwanira amangana naraba bosongali abantu bakiusiga bana Simbalat ngana atumete chiguns chigajigosaria mukutano bumosike Fred Matiang'i intu na bodaboda asete yeto usikanete andonsi goseto kabangu tujigosaria mukutano uyu bosongalia ntua rochise gichiro kene kenya sawo ligoronje na usikete na ilubu na mota usikanete lakini ripoti ya sogete ngabantu mwarwete ebinyoroga iga mukaenda kurwana bosongo ngitukurwana ni Matiang'i omini sababu kintege sababu tokomobuni na ataba Matiang'i onde bwenzi okoliki chikura gose digari chikura buya ego ikete bete yoke koleki amwe chinga kecho ni go baegerera obokoreri bumujumbe okitutu Chache North Muske Javet Nyakundi na bigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati jumbe te Javet Mukaya otokoleire egasi enene weta ase mulengo lyo UDA bagotebanga agusupport president tale ko batabero so that yanyore binte byatokoleire tigabero paka 2027 arase wetarero to weta sari nywe munabona no nyana asitotene negesieka epara gero sirie kabeta nyakoe kagenda gochimusocho togo chikogenda gochiago chirioma togo tire twende kegogi togenda gochibo baracho otemire gokore meremere miya igo ntotageti omorayo ito sengenja tokorere mereme miya na nagenderete gotokorera paka 2027 gochiabu na ende gochimotwe ntotagetie abantu baru ase bakuru bachake konya komwaka magena nga Chabeti taisaini Chabeti no murai na ende ntomusigete nyina boni go bagikeria chimbwa chimbe chiokurama abarai engana batebanga no kuborwa amaskani yesa amaskani amanene ntumaiteje nengaki kero omuntu akoira obori bwa yechiro kero moko iro obori bwa ine echiro no omuntu okoega igo gotumia chiruga chingiya paka gwatumika chibese egere kwa ire kero gokeria esida yatobereire intubu n'abagitutu nekerongi karanstari nche no mugaka no isa kondora kieninke iyo inibagitie keroko nyoro omuntu akuramu murayo ikaransete agreement ndemo omo chairman yo Kitutu Chache North asamangana bodaboda igento ndatebye abarai baminto abagendia nkeringa amangana ya bantu bagweta bakona korama aba ismiwa baito muno mochumba ito Chabet Nyakundi gotenena mamincha no gotumeka bobege siasa ayo mwana siasa orote nga boda nera baisie gotomu yachi gotokorwana asisiringi 500 200 300 to beke ke wange ekyo tuturi ke wango kia 200 300 500 na siasa tayo to borete bigibigi onenala okoreno mwana siasa inki bana ase kibako tumeka kia siasa tuna bodaboda eturamo na ande to sabanga nyona bana siasa bali bagocha tigabache lakini kero bachire tigabache njerere ngiya yogo yani gotatiga batigo salia abanda malieta na ande batigo salia abantu ba bodaboda amalieta no kuboria barure guchesa barai koba aba umustari bosio asokuraria omorembe siasa ere gochibosia abarai gatosikana abana siasa batosike na intu to baregento tobasike mbato jaya bagani tobasike kuripotire kitaseni kia gatembe kuruka chinse mochi agesieka ibunge ya Kitutu Chache North ime kaunti ya Kisii liani gongoro kwa Dipon Asanya mwanasiasa korwa ase ebunge ya West Mugrango iwe egotoka county ya Nyamira uyibo igoro monchereria ase Erieta Rogers Moturio asande gosoma katabu na Guardian Moturio Guardian nigasokira na gukwanira uburaime yebunge ya West Mugrango asanya rakobaka komochia egatia magendero ali atharekera nasu chinsemecho nabo igokoboria na rakobaka kwa igwalibaga gwikirania egatia magendero abo chingagisha bachore bana bo mwaka bwo chiribere na 2025 nebere oigo niganyorolekana gukwana gosukumwegerera na boigo kumwakere koko umuraibu kiama gusoma kwa umuraibu kiama ya Jubilee musike Dr. Fred Okengo Matiang'i Samariete Rogers Moturi ongera eliogo lya West Mugrango
entagete gotebia abantu baito bali besogetie bali bachite garia nturuchi there is nowhere kwaruchi school pass kebisire abantu go baruetenka abantu baganyirete Fred Okengo Matiang'i umwana ominto ache n'abageni baye bakabuba welcome muntu gotebana abantu baruete Mount Kenya nche nona lengo yomobo. I don't come from Mount Kenya. Nchenkuru West Mugirango, a township ya Nyamira. Na abantu kerana alenge gali eli ane igoro ndigerete ko chinse. Abantu na roje na abantu ba West Mugirango. Andonse sina jete abantu na roje na abantu bali ngukwaneke usi. Igonde tayo omoporaiseti ground gocha kukwani umwana minto Fred Okengo Matiang'i. Nege ndo bakwanjira Fred Okengo Matiang'i ne record yaye gerengia pikorugesa chagete IT akagenda education interior na bututtage to muntu okorosi Kenya yeito eroka ne burunge ikyagera boniga se ebintu byakongire kende nkiyo gyakolekanire for the last 8.5 years kende nkiyo gyakolekanire ogende giskuru cheito bana babwati cho abirasi ebigotwa mware kirasi kilitwa agenda tente omwana bomu West Mugirango tabuena tikobeka chibuti kakogende kirasi memuna kilitwa ratente ne binge tente is one example chipara chito njirosiri and I'm sorry to say chibese cheruwe to pasalis boni gabate bete bagocha kurwa is 75 million njebuno munyabiasara onge 75 million kero mwana West Mugirango ikakogende school bakaboniga nturamanya bana kibaetwe bana kibataitwe all we know bana baranyora pasalis so kende nkiyo gyakolekanire kuruchi para kuru pasalis kuruchi sukuru there is nothing 2027 mwanjumo rigereri na mangena kwariganiri aywa gocha magiga yo mutimo kama kaigo aywa batraniti okomirana kwa abarai gose abajumbe bekiama ya ODM abanyaka bakwandira mange negatia yanda mange igo tosuka gochiare Nimefurahia sana kufika hapa na kujifunza mambo mengi kutoka kwa ESID. Nilikuwa najua mbegu moja ambayo nilikuwa naipenda sana ya mahindi. Inaitwa KH500. Nilipoijua sikujua kwamba kuna mahindi mengine mazuri kama KH. So leo tena nimejifunza mengine zaidi ya KH. Because yale ambayo nilikuwa najua kwa KH ni kwamba ni mahindi matamu kwa wale ambao wanapenda kuchoma. Kuna wakati nilipanda na mama akaenda ka plug kidogo ya kuchoma. So alipoona ni tamu akaambia watu wakakuja kununua. I can say kwamba tulipata pesa nyingi kuliko kama tungevuna tukasaga. So it was a double koba. Wakati ulikuwa unaipanda ulikuwa unajaribu. So tuko na uhakika kama itafanya namna gani. So later on I went in and planted 1 acre. Nikapata 35 bags per acre. So nikaona hii kitu kama imetoa 35, wapi nimeenda vibaya. Nikaenda kuimprove, nikaweka mbolea ya kutosha and I got 41 bags per acre. So I can say kwamba KH mtu akipanda akiwa anataka pesa na anataka uhakika kwamba anataka double cobas, double cobbing variety. So now that nimepata Georgia sweet Georgia hapa, hiyo lazima niende nayo kwa sababu najua ESID wako. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka 1 na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia
potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalam, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Mwanju muri karibu asensema ya kabere ya mangana mayaye kionga chinza ibere abajumbe abo batranti abaseneta naboigo abajumbe bebunge nene bekiama kia ODM litukulia lero nigo baumirana asabanyako bagukwanira mange ase ekiombe kelikimanyika na parliamentary group meeting atwanyako bagukwanira igoro yoburaiwe kiama ekyo naboigo kubwatirana gati ya kiama ekyo naboigo kiama kia UDA amone byama binde naboigo okorusigwa kwaye abisi kumurikyo manebwe kiama ekyo musike Edwin Watenya Sifuna boigo nigo banyako bakurwali bagagu Somora ibwe kiama ekyo musike Dr. Oburu Oginga kogendera kokurigia chingwana hamwe n'abaraibande elio kweroberia sabo cyari bane mwaka bw'ikirwe na 2025 nebere. And they will maintain every parliamentary seat that they occupy today, either in the National Assembly or in the Senate under ODM, and make it more. We want to increase our numbers in the next general election from what we have today, and we are telling any party that we are associating with, any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. Parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with the party, with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party, under the way the Central Committee and the NEC Committee, the NEC Committee approved. The parliamentary group also agreed to receive the report of the 10-point agenda on Tuesday. Tuesday is 10th. On 10th, yes, Tuesday, at a broad-based parliamentary group meeting that will be held at KICC on Tuesday, where members from both sides of Kenya Kwanza and ODM will receive the report. Then from there, the public will be told on what progress the report has made, what has been achieved, what has not been achieved. And the parliamentary group emphasized on two main issues that they expect to happen. That is the compensation bit of the matter of the 10-point agenda, and the devolution issue, that they want monies increased to the devolved units, and they also want the people who are affected through post-election violence from 2017, that money must be put in the... Na omo raiwense Moske William Samoei Ruto nigagende nigangaya yogosira chisukuru chibopundi asiri tukuliare ranyara kabago kirana seskuru yamo ime yebunge ya Dagoretti South eskuru emaiktab na PC Kinyanjui Technical Training Institute hesabo iganyara kabaga gusegeta abarukwe bali bagokora chikoti chobundi nakubana kiremna niga serikali ra chikogendera koba rengereria nabo igo kubasira ase amasoma. Comrades power. Mimi nasikia kuna watu wanatafuta power. Comrades power. Sijui ni hii power yenu ama ni power ingine. Ni gani? Ni hii yenu. Comrades power. Sikizeni bwana. You have an opportunity. Leo hapa katika PC Kinyanjui. The reason why we are expanding the education infrastructure in this college is because we believe that the biggest empowerment we can give to the young people of Kenya is to make sure that they acquire knowledge through education and training. Na ndio sababu hiyo, vile muko na nafasi hapa, we are going to make sure that continuously
we will ensure that we provide the facilities for each and every one of you to be able to learn, to be able to be trained, so that you can contribute meaningfully to the development and the progress of a nation we all love called Kenya. Nyinyi mko tayari jameni? Nasema tuendelee. Elimu ni kitu ya muhimu sana. Mwanjumulie kionga chinsabire to kole kurwa sensemeria chigosoria stokonya gumuna timu y'abanyaruka ya Kenya mukete na Harambee Starlets abo bare etaro ya amasoesi gose ya megerio ase ense ya Ivory Coast nimbuna njira ya moyo kuyarigania ase chingoyo chia Women Africa Cup of Nations niko banyatuka bagoikorwa gose niko banyaka bagoikorwa mune timu ya Benin ase chigoli bere ase ligena aliesagero ase bono barobertiko chikoira nanga dijinga kabaganta na maigeria yo. They build up my Manjumo ligera liego ikirabo no tokolera magana maye kionga chinsa ibere litukeliga lya lero kolenda segekeke kusichideka chinga chira mutu niko tokochiko so asansemelia kabere tunyaka batogosanga na David Nyamweya yoro mwana siasa kurwase bunge ya Nyalibali chache tunyaka batokoligera lya anamono chansemo ya siasa na lya gendrete orogongo rogusi nabo igono nyana nsengima ya Kenya mnane mono chingaki ebirengeri abiganta kurwego kubatakana munetaro ya koleganente ikiyaita igo yaba bwatani bali bensemelio kwamereria serikali gotosuka uchiale nchini ngoro kwaro ni ototo nyangire nsema yemenyererio nigakorwa Wilson Makoli nabo yansema yatamsho nigakorwa Jackson go seke binyongere ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chipafde misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gose ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyo mino imejega au munabono housewarming parties
engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga asiriguririo gutugutira ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yaki Simigwitira number 0741499726. Nimefurahia sana kufika hapa na kujifunza mambo mengi kutoka kwa ESEED. Nilikuwa najua mbegu moja ambayo nilikuwa naipenda sana ya mahindi. Inaitwa KH500. Nilipoijua sikujua kwamba kuna mahindi mengine mazuri kama KH. So leo tena nimejifunza mengine zaidi ya KH. Because yale ambayo nilikuwa najua kwa KH ni kwamba ni mahindi matamu kwa wale ambao wanapenda kuchoma. Kuna wakati nilipanda na mama akaenda pluck kidogo ya kuchoma. So alipoona ni tamu akaambia watu wakakuja kununua. I can say kwamba tulipata pesa nyingi kuliko kama tungevuna tukasaga. So it was a double koba. Wakati tulikuwa tunaipanda tulikuwa najaribu. So tulikuwa na uhakika kwamba itafanya namna gani. So later on I went in and planted 1 acre. Nikapata 35 bags per acre. So nikaona hii kitu kama tumetoa 35. Wapi nimeenda vibaya? Nikaenda kuimprove. Nikaweka mbolea ya kutosha and I got 41 bags per acre. So I can say kwamba KH mtu akipanda akiwa na anataka pesa na anataka uhakika kwamba anataka double cobas, double cobbing variety. So now that nimepata Georgia sweet Georgia hapa, hiyo lazima niende nayo kwa sababu najua ESEED wako. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka 1 na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714824433 au 0752901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Omugusi bono lishirika lya ubwanjetiria Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gucangana sore tutarere imiye nyomberi ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye na gukinanya bunegisaku cy'omugusi. Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imemo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwigoro kegima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari iri nikemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getoko tanga senyagitari ya itoni gotoko kara scanning yo mobero mogima
yani tokonyoroka somo nubweke songo nga full body check up igonta gete watanga nigo tokorigereri korwa somo twe paka maguru inse twarigere the internal organs cha uchons pina kichiko function tokonyora chiri cha zero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa amaino ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabi anto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakeresimi ase number 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amuni amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tia Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chime yakaje Christmas samonogo chingera kumwako muya iduwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kiamamogusie. Uyake mwancho mu rigereria karibwa sense maiga yengambo litko lya lero litko lya chumaine tariki ni 3 mutinyi wa gatatu no mwaka na rongo minyoko uri side na abuna ratega gotebia ni gotole no magania sense maiga tokunyara kwa tokoligereria lya gendrete ne ike ya mayo kostari ya itana matuka makaitire korwa abarayana ndemo nense yo kwa milia serikali abalenga sarongo rwagusi aboiga mangena ganda tokane kwa chinsemo ime na isiko ya agusi na saboiga ni kagire buna nigo
umurai bwense arabase gochigotwarira orogongo rwa gusie asa matuko amakare bocio ayonsi kianda elie komindiringa omoske David Nyamweya oyore omwana siasa korase ebunge nyarwal chache iboigoro kiri kerengera ryo koliegero kyo bojumbe ase bunge yo nigale amona into tonyaka bato koligereria abirata toiga karibu mheshimiwa. Asante sana. Ngolengi bono litangani goika Getembe. Najiri tangani ase capacity yega. Igo egara wada ese capacity yega nabaranya kwa ikire ese capacity ende matuka maiga. Karibu bono mi Getembe. Asante. Asoko chakerege mumna litikolia lero nto wada chiripoti ao igoro yetaro ya gesiasa yabare bali bakwamerera nsama ya serikali go serikali iriga jereire ansama yamo nigo aba egati yabana boda boda banyaka bagwesoke na gukwana na gotanga mbara umbatumugeta masama ngana chiburo bichirya kubachikanekewa abo yansemende ya barayi bacu birikura se county ya Kisii na barabanya kabako kwanera mange se banyaka bako muchibura jibura burwejo abo ikwera ni mwana injinga mbuye mono ase okobwate simusikimati yangese tariyo imite from where you sit ngira nyako bako kwana generally gore tariyo murayibu jibwe kiama gya chubiri muko jibura ibu kiama gya chubiri inchenda tebe mbuye mono sa abantu baminto bonsi bagusi lakini ase marago ya lero ndabakwani kwanza wairire Muske Fred Okengo Matiang'i munatarete gochaga n'abasani baya bari United Opposition nabanyorete reception ingia sana abantu baito korumuna bachagite koru Nyamira County kotirembo kagocha Kisii County nabo batarete bia and in all stops babete welcomed buya sana namasikani abantu bagasoka insiko abange sana ono none asiya kagere tumuna umusangirekano rabe capital ga igarand about abantu bakabana abange egabidi bagende stadium igona ekoroke na abantu nabange baringe all through kiagere misangirekano yunanche nanye chiete ange yonsi abona roche abantu bagokerete mumuro mwabo kairanire kaichire n'abageni ono lende nokonyenye engoko na gochenga igona arigani tugubuya sana ende gochimotu ngabe koro kimuna Okengo Matiang'i muna chorete muno mukwani wabagusi iya itabekire na insachinde etaro ya nyarata kabage kubakuna na abana siasa bali bakuru sorogura gusi tochake na ibwe komonyene ngakist etare ya ngakira wa affect na yabono totebe let me assume ngano musaye ule saba sai bali baguchaka siasa bono ini wanu yote ate etare ya ngakiya nyarata kabage kubakuna gusa kira nyaka wa affect yorogura gusi ego to affect positively ikiagera Muske Fred Okengo Matiang'i mono ekero heburuburu yabete mwaka 2027 ya juzi ya Gen Z 2024 nabuba demanded yaru ngombu ache gukora emirimo ya kisiasa usacha abori obugambe bwense igo bono ase intwe muna bari baraba kiase kisiasa nende turaba ke kimiaka tuarorire muno obokori bwaye bwegasi korumuna soete serikali ase Ministry of Education Ministry ya Interior tuaroche amagendero nende oboko ainge okoregasi buya iyo ekabidi tolengera limuna tiga tumurangeri oyo iganera twarorire muna nanyare koirense ya Kenya guchimotu igo bono ekeracha no lengusi nabo atarete naintu nabo atarete naintu no ainge koire kijana geto chipukizi ga Anthony Kebagendi nabo ainge to recognize as a crowd teba abasaya abaiga nabo barororo nende neintu atumirete basically no ko mobilize ko tebya abantu baito basoke gocha ko mwarigani nintu atumirete igo bono nagendete ko tosomi kisiasa munera agendete ko kolan kisiasa neintu nagendete ko tomesiasa ko bono gochimotu ndengereti togendete ko ba aboge ase kisiasa igo asaba sai mono bono igamna ndakwanire kya nenjino mosai tigaba sai basoke nsiko abange koborie birogo kiara birogo ebiga
mbiri privilege yo muntu gite lakini ko chenchie urugongo rwaitu rwa Kenya kisiasa ko ikatobe involved ndoko ba insiko kwanza soko ile kura na pili kwesokia kubolie biroge biga birororo bira available kurubo president gotirimboka paka MCA nabo kuboli nenda abantu baroro buraibwa onobuya naho bakogochora ikiagera future tu engote buyabasaye muna mutu teli mutu mbono tali mutu ikiara maona alibono tubwate na tubonete ko implement ya senga kie yabona iga na ase chingwana chabona bari barenge ase bari bangabanera barakante bako charumna watia gatabanga egati yabara ibno bana muskiki bagendi nguba point yengo banyura ngamororo na in one way or the other nenchira ya moyo muske matiangi gotaka go sona na koranga bare bago chorwa bari nsemo ya isorongorwa gusigo siasa ya kawero sini numochi kwerwanira mono ko democracy go ikebe ase party muna ya Jubilee inole umuske Fred Okengo Matiang'i tali mono involved as a party politics yiga structures inchirororo nende go chigotewa umuntu gagochoro ki demokrasia elie koba onye muri abange umoko genda nomination ne kiase tole ntubono tuwakenalire twatebigwe kitobwa ikiagera liri muri abange nali mogochora the best among the many mubwate options chisaine muna aba inchi ikiagera aba inchi kuikabaligererio umuntu track record ya inki akorire kurumaiga inki agendete gukora chinkwana chia inchirichi no muntu mungainereri gose no muntu komogo tebeke maine mbaro bagoteba nende mbagokora iko bono ikaba aba inchi banyore chi options yechiga ase aspirants da tebe nende mono inchenko romoske Fred Okengo Matiang'i toire space ekiagera ekero nole muri abange bono korunyari bari chache ntu alenge bange mono kurange babiri batatu still twensinto bete recognized ase kiama na ase timu yae na ase timu yae though ase Jubilee kiama abantu bagotebi kubagenda ororo ikiagera na kiama kia Fred Okengo Matiang'i ikiagera goikatomo amagoro goikatomo roseri chipila chinkongu anyare gotenenera ntutamo etia baraya babanse gaiga abwe uburai bwense igokonyora muna takunyara kugamba buya ikiaro nyora oje twaro sine minority igogo ikatu tumo agate tumo gitere buya ashobora yobwaye igotoko ensure muna kwanza kuruka iga Kisii na Nyamira tonyore 100% eye como support Okengo Matiang'i ikigere kiama gya Jubilee na ase ebirengera bya bange bari batari kiama gya Jubilee gini bago support muske Dr. Fred Matiang'i unabona muntu bati kiama gose gya KNC kiama gya PDP kya muske migo bagara goja goche bya mebinde byonse biro binga ki orochenga kimogo chiko nyara kabamoko friendly fire swagaje chitokoro nabo gotokanga numuna babuga tari ba Jubilee ngorwane mure oyorese serikali lakini bado na ino abanyene goikamo kota ya bolinga ya Jubilee korategana bibinde ingentegero kinge chikonyara kabage ko bakuna usenga kimgo simwanya kamoge kwana una ino aspirant nga kimogo chikonyara kamoko mo approach challenge ntorage kwanira mono lakini toinyore muna nonye in the national politics asa bali united opposition principles iyo bali not less than 5 na abangi na kiromo dine kiama kia kiromo dine kiama kiae igo bagoteba muna mbache baikengaki baraikaransense babange batebe muna oyo nere turoche oigwekanire kirase turamochore munere first among equals tumagochore deputy yae maybe toena negocha gocha igo na intunse gaiga it is possible ekiagera keromo bwate ekerenge akemo
kio kurusia serikali egendenka ikiagera kiro muntu as United Opposition ikirenga no kurusia serikali yiga na onye mubwate kirenge kiekemo nabo mugwikaransanse so into the future nabura nyora abantu togocha gwikaransanse totebemana naki oyo bono rende kitorega igatokorwania segine ye motokorwani nabo toko front yo monto yomo agende korwania segi tomo support korumageka lakini nende umaitege ntonkero kia bete Nyamira nende kireki ya presidency ya setetugo umuske Fred Okengo Matiang'i nabatete na ababande bonsi n'abana bane onde ichiga chiba election chiakorete Nyamira Jubilee tebuete none ke kwerenda yamo akala we byame bibinde na biro bibi komo support bikaire biro gebyo igona beko nyaka kindege kwa moyo ababande kurese byame bibinde ekiagera bonsi ne abana baye igo bono na beko chakunyarekana onye kiama kireke signed a coalition agreement na Jubilee nebo turaise kubwaterana tutebe umuntu oyomo agende kurwana sekiyiga ebyame byonse bisupport umuntu oyomo nakara togenga mwa ikaransi kuigwana gekara ntachinde twararore kurumaiga ebyama bitaigwana netinga nyamurenga mwabaga ndechikura number 2 3 4 5 chikura chiko chengo bekera ni kuna boya ingoja kutangana umuntu mwachiro wetire kurumwaino na totare ngotonya ka batokoligereria sebunge ya Nyali bali cha chekara no korwa nationally etaro muske Dr. Fred Matiang'i jatwara timba kitu chese ensengi ya Kenya jatwara timba kitu chiaro impact ya nene sana impact ya nene ikiagera konye muske Matiang'i ngochongeri kwali muna inka twanjiri inka nkomenya kiwole inka ora consolidate ka abantu mbaro bagukwaneka gukobuga bone yiga munachete igo yarogete Kenya engima muna umurayo Kenya ugusi yure Nyamira na Kisii na abali bali diaspora igo bakomo support Fred Okengo Matiang'i igo asenka yaorokiri ikentekia nende ko impact bono none kera gutara yako genda guchichike county chiga chinde gochi moino geiga ubomanyi ogende gochi asaba ikoyo moino iga ko genda nobole mwamanyite naki inka igire 100% locked igo bono nebwate impact yenene none ndiri baguchikaransanse bagukwana nabo baragikwanire gente kimuna ikiara barabura nimna ono onye tobugati kurunka ntoko ntonyara gukobora ibwense lakini bono igana bagwikaransa with confidence abatebi kurunka mwarora ende bonsi no barenge igaiga bonsi kurugashagwa paka Martha Karua bonsi no barenge Peter Munya no barenge iga bakerorera yake manase nsabe mwarike gima igoro yetareyo chigora bunu chama tikona kibwaka kaigo no nchi arenge nene mono lakini nchi ama tikona kibunkira nyaka bagokwanera abasae kubwatakana mu chigora bube ndatebe gento kirimna siasa netagete obotwarero siasa tali egento kyo bogima abantu basiri life and death ose abantu baende nyagitali teri gento nkerikia elino muntu akore siasa yae kwa amani agambe n'abantu ni chisera chiae mogo chiancha mwachianchire onye muri gochiancha na umugo vote lyo muntu yumo ngao mutagete igo njengo teba ekiagera no ninche ase rogongo ruane rwanyari bali chache na bongo teba igo muna tiga tokore siasa no ni gali asendaruke muna tiene stronghold yane tingo teba onde bwensi tiga cha campaign yorora abanyari bali chache yonse ne korende yane lakini ingoteba muna tobase gukani muntu onde bwensi tigache atebe kero montali gyo onyole lakini boneke kiabete gaiga nabo kiamachiti gosalire nda masikani nende kero obugata abageni orenka kero mogeni yange gochanka
mama gose mugaka gaingote bisibi nyomba ibeka kayanga rosi endagira bia gukuragira na masikani igo bono nabo yabwenerete na intwekero Fred Okengo Matiang'i agocha n'abageni bae igo nabo twabwenete ko behave ne muna abastarabu tubageni buya oyo tatageti kumanga nabo mambio gotena kinje aya tiniko bakera kura ya nengo chimoino gaiga ose none nabagocha none sho mune yega akwana tena nona bali bachete lakini nje omolengo nengo chimoino gaiga Bimono kigima muske David Nyamweya kulende ase tukorana se bunge Nyarwari chache kurana mwana siasa kora se bunge yo na anza chinde kwa nyara kabako koranga libagandi rororo liage siasa timatingana libaga kwa rororo gosine chinza chiringa wikandu twara bachali 2027 ngine ana nge gusuguma se goso siasa ekerie kenene kiansugumire goso siasa n'abananchi mono umwaka oyo eta abagakambaro bacana abantu abanginaiga bagacha kondora tari rimo tari kabere bagantebia evacuum nero nyari bari chache bagandi yarorokanire ende muntu tayogeti uriorororo taroche kaini egento baganeti n'amagendero ende mbanyarochi baka ndora kabere nkabate bitigande ngereri riagatate kerobacha kobate bono yangende consult kidogo mbatebi ono lende ngacha nkabagambye ngaikaranza nkababolire nde ekeronda bemuna na atenenire kiagera nini mwantebia mombu atisi bagatebia 100% kiani ntutwacha gukorigia ende twarorire track record yawo amagendero gwakorire na kiogo treat y'abantu na kibi bintu gwakorire bona no isainiko kobera se ekeroge keigo konya bende orogendo rwane rugachaka igo na sofa karabano gotabona karoko ntachinda karo kurigelinga kelike kwanya kabako karo gusata kwanya kabako ba involved ase okorokia aba menyi banyali bali chachenga nabo kunyara kobara nabo kelio bangete ko rosikelio gandate okora mipango ne menge lakini ndatebe muna mono umatege ukosegeta no kwa ekerore serikali lakini ase small capacity eri twakorire twarakonyira abantu korosie bitacho koira abane skuru ko koraro sichipara sichisaligete kokonya hapa na pale ikobono ndengereti ase binte biba baligereti na baroche muna monto igana bago aise kwa guburai bonde gwetani obo igasare bona igana obo ratokonya n'abanyari bali ase gap ya nyari bali chache ndatebe nene in terms of amagendero ase tuatigetu muna abanyari bali kurwa baraya babande betere konya batusukirie steps kuchimotu chipara nchiro konya chiaro sigu amache naro konya ikirugu some kilometers chistima nchiro konya chikigu lakini ebintu ebe bya terire maiga embono munabona igango kuana muna toliga iga para teyo ekobe kulami nyali bali chache onye kinde mistake na umodara correct nero mo chumbara linga na ewe para kati kilomita giteiga bona si miaka tutebe miaka ene kiagero no mwako bo mweri tole budget yo mweri ngwaso mweri ga June ase miaka igene ya beire para teyo yanya gusugumuga ele complete nyali bali chachura tena uragemna ipara gete korwase gete pakase gete nanye kolire oizo example mate iga asomosike Silvano Sosoro Mugirango goseiga iga kitutu chachen north iga Jafet chipara ibirage tanto biroche bire para bikonya kobeke binte bimwamo para neki tutagete muna magendero gaiga ekiagera lirio kondo serie para
ntumaite mono gaiga nyaribari chachi gose Kisii gaiga n'abaremi igo ndoserie para ombekera amache igo bintu ebiri nkokora nkari monye nokurema onye n'amabere mbwate akabaroro onye n'echae nkorosi mugondo ekominyokigwa gochie tundu baririmo gose amabere aminyokigwa kwenda kwoniwa lakini onyore muna nkosoka korwabu nene n'amatobe ime nkonya gokoria rikoria igo turankonya mone gikire nyaribari chache ni egente keri kia rero keri kiokoragira rero ekine kimagendro kabikolekanirie nyabaribari yani amangana ariyo go calculate bono muna intotore vijana eria amangana ariyo go calculate for the future tayo tumenyete rero igo tukorageri rero na intuntu alenge mo nyaribari taringe muntu korageri kwa nyaribari nero yarenge nyombe nene yahinge kugenda yaruana uiso gosoma ku history ego tebe umunyaribari taringe kubuguna ore nyameni abasubati gaiga obaenge kogoke kero baenge konyomu gocha nyaribari ikiagera nyaribari go yarenge nero yarabete norigereri gochimagega even the abali barenga abaruoti abatangani abali baenge koroko chief paramount chiefs nkuru nyaribari bachagete ko oche gocha paka ababunga abali abatangani nkuru nyaribari yani ko njabekirwe kiwango gete lakini bono squeeze nono gukwanika nturi gukwanika nore Kisii iga Kisii county go yoka igo toiranete magega na abane mbale bagataba nganda chinde kero muntu kuragira rero igeni diero ne yo kuragira rero uraragiro mane kunya kwebangira chima kunya kwebangira I agree igento kero ki ndatebe kire successful wase government yiga ya tokolire ko babataka ya tokorere ko babasabireri lakini taliye kerenga kionde bwensi onde tayo gutaka was it there is no pride ko mutaka muntu tayo gochenga una kyore togerio butaka onde tayo lakini bono ase ini restriction tu abekiru muna goika monta tangaze na mate gaige stadium munko na nande mia okonyora chira ini chiamyo kigo koruga town kwa bugete muna ati abantu mbale busy bantu bamyokira oyemie iyo igabu no tu abekiru lakini ekibona na kitutaite go change uburayi obu tutaite ko change bobo burayi obulibwa omuntu kwa create opportunities ekero kwa create opportunity no kurigeria abamura mento echigasi bakirigete chi market chingia ekiagero bole minago tebi nyari bali chache mbororo bantu batugete chingoko bantu batugete chiombe bali baroseri chi market chaenero imisi ne chirega guchibe no rugoro gali tonyore if a market ya sabanta aba bakwenda baoni products yabo banyora ekitoki kirituko muntu oyo igoiso kumubeka igo abe busy nenda konyora ekera ko ene market yonyora besa yaye takuja kuminyoka kuja kubwatia mangana siasa mna na king ndoberi mbe ingare 200 ngamia 100 igo bono niri lack of opportunity chiabere created ekiagera aba oburayo boborobobe na bobole iketibo na iga bogotora even opportunities yechiri nono chio kolengereri chioka ekiagera bono muntu no chiolengereri igora abe muno kunya kwagache nyomba ya masako lakini oegu opportunity ibintu mbiro byabete byatebekanite muna sabasai muna free wifi hotspots ibintu mune ibimbya gokoreka ikiagera bona abasai abange kiabwatete simu yae abwatete laptop yae nabagokora remote work nabagwisanika nabagokora igasigaria ari kironye ne abantu akurikira amasakararia amatemu gosenkia gokora online gosene ngosomiare onyorireri ebese yirituko lakini bono nyembiyo omuntu goto bona ige kugura data gere very expensive okugura data iga yaminyoka na kinga yokurusia bese yokore na biye bintu mune byatebekanete muna ntoje tokore ekero omuntu akwende campaign oteba ntoje tokore nabu ntubwate chibesa chia CDF
chibesa chia CDF nchiroro CDF neroro ne chiba chikwerende chi grants nchiro omubunge akunyara ku access yani by virtue of ekiroge keliwi karansete naboko genda World Bank osabe besa naboko genda naboko nyara ko negotiate ministry gete naboko endo musebesa kororo korwa se chibesa chia youth nchiro women nchiroro lakini binte bimbiri ko korekana nyali bari chache ekiagera abantu barobisi mbara aika ekiwango ekikyuko manyamuna ki ekerenga kiabantu nkereki nkigesu kumeta abantu ono naki kibabwate short term plans chikurageria abantu nende ngo nyoli gente kende nkirina omobunge kerago choro no nyeninje timbwati monopoly of knowledge tari nje bwika manyete binte bibyonsi lakini ekeroko chorwa inko egwore obisi yao kwate burosi obisi yao ekeroko rosi obisi yao takoreta basani bao leta abantu basomete area fulani lakini mbulende bagotanga basana bagokonya kuligichikura bana nabokuratyo kurenyera litanga naboko bainyura lakini naboko baira chi sector tofauti lakini as experts bakaniri nende mono asobisi yao digi experts bono nye tubwati monto kunyara kulika proposal asobisi yao okonyora go interpret legislation sekero kugenda bunge okosomere muswada no royo bunge mwanyo jadiliana mwarra na kyo affect abantu banyari bari na kiko mu bungo itatali kukwanira parliament ekiagera tabwati monto ko advice muna egente kiga togo chigweti ngo enda kirwa affect abantu iga none oinyore 2024 ekero muswada olio finance bill he voted for yes talibo achete korete buruburu iga Kenya ikia aingi gunyoro monto obisi yae okomu advice buya okomotebye gente emechando yae na waingo cha vote no lakini andake nera na bwate sababu yae agarata agakira umuswado yekura muna bawo chibata banga kero monto na bwate osibori bwa lakini bono ngese omonto gogotumwe bintu bibere go chigari Nairobi egente getangani okore oversight oreta nendo egento gya kabiri oreta magendo egento gya gatatu okore representation onye togo kora iga abantu baitu nabo barakurangera inka bagotena turi gukora mere chikungwanjera rero muntu kura bono ekero kogenda ritari maoni ya ukoira ine re tofauti tubwene to kumanya muna ekero togo chora baraya baiga omurai tari muna atigo abe boss nintwe boss yo omurai nintu tumurige temeremo igase okokora kwae igakora kuringana na abana inchi muna bagotomete bona kero tubamutomete aki 2024 kwa roche buruburu eli na kiango eli no kugani kwa ito kwarenge kwaito igona kigitoka tena ki goiko tware timu ere maega agaiga emanyete gokora emiremo emanyete go advice experts tali monto okoba mu akorete siasa nere omubeka obisi area ere nabora amurigeriande asata experts kiaege gutumeka lakini onye gotakeiru monto manyete go interpret the law legislations chia parliament nero koligia omurike gapo as long as yari kurworo gongoruao wanyali bar church onye gotaitu monto proposal writing ikiagera bono muna nagotebi goikobo mu bunge okogenda kwaligia nkyo kobero musacha genda sacha genda ligichi besansi kugari muna bona macha tayoga yenyali bari chache macha inkoruke katiga igakoru barose kiwande kiya kibwenete koba muna abantu bakegatiboka turacha kira abantu bakegati and surrounding inside atanga abantu abalimba bwata macha that is one of the thing kocha koenda gochimotu turache kobeke petition ekiagera abantu abali they deserve there is no way an institution is there as a village yabo orohongoro lwake gati na abantu abali bali inside the immediate neighbors bali go benefit ya so much ko ikabebe muna abantu abo ngo benefit bali nende abantu banyali bali chache hasa
ikiagera aware okoba ye position in the society chipa ipunchiro chiruwetu na Lake Victoria chirororo laki chipa ipuecho nchi kobe kuga abantu banyora amache induke ete para iga kiro monte ngusere go chibuoye kiro monte ngusere go chibuoye muya bano mwashimwa okunganjira tokorera aburi tukolia lero kurende ngwanjira nayo ligererie kamera ri marogo ya lero nyaka bo kwanira umunyali bali umugusibwa nsi no mukanya bwense sale inse ye dagika yamo karoto kuchokora bwana yeri tukolia mangano bwata namaya kurende chizara jori cyanyaka bagigotanyara asante sana ndatebeiga abantu baminto ntubwate this is a special moment as a country yetu ya Kenya nende moso umugusi tuanyalire konyoro mwana ito okoro ku Fred Okengo Matiang'i ocholiru koba first among equals asaba gambia bali barache koba bagotenera 2027 nkoba saba muna abagusi ase tuwabeta koruga iga gusi Nyamira na diaspora bali barensko ya gusi na bali barensko yense mo support yo mumuroyo ibinto na lituranyale konyora magenderero ikiagera twarorire ekero bugambi bore ase orogongo gete muna abantu batu botwarire iga central abantu barifte bale babo twarire yo bakungusa magendero koji so igona into twese konyora umwana ito Fred Okengo Matiang'i nabaranguse amagenderero makeko chagaiga orogongo rwetu rwogusi inkoira nankaga ntubwate n'intu amna abanyali bali destiny calls umwaka 2027 inje muno mwana omino David Nyamoya ntaite kwerusi muneke ngwanzo mbakorere emiremo eliya chagetu nabaga kabakoro babo Nyamoya babo Manga babo Nyachae kero baingi gotene na bokongo bate bachimbe becheito kuika chirendu amagendero bakabeka chibikon chiepara bakachaka chiskuru ebintu ebibiranire maiga lakini by 2027 nto correct ya manganaye tonya change tobeke umuntu uratokorera emiremo tali umuntu ugocha guturageri lakini umuntu gotorokinne kitokuruba twanyora ensu umanganaye yoko enenua ntuwa bwate lakini egento tuwa maite no kweligeri muno munyali bali neintu umuntu atoroseri ebintu biri biko enable chipara amache estimate connected na boto okole biashara iga kisi town ni ntu tutanga ina se biashara lakini ebango yego toita mono ebintu bina bitutete koligereri abale mavu go bachandegete bagwa kupake bango ende ase sheria yego te bamba bwene tuko wakana bango igebi na bibi ntongo chikoligereria 2027 ekero morange chikura biamono mheshimiwa asante sana netorane wotukobia jengo ligeliri bakali chinga kitubwata chinga kiche nyinge ndo japangano bwata nama yana nda mange kuligeliri bakali ndo chonyo arara kigima gekora no etwe gotwara chinsa ibere na igora mangano bwata nama ya twari kunyana kafato ko kwari ta biamana sengenje jogo chora go sangamo na into moro ya lero asante sana ase umorobolio iga mwancho mulige kirabu na tokorera ngambo ya gatambali tukaligali ya lero kolenda segeke kekere mutwe gose chikoraga chinsanya nigo tugochikomera na samangana mayeye kionga chinsanya sibono kenda ko keremero belie ko bwati ya gatambe TV kionga kya musinjeni ongoro kwaro ni toto nyaingiri